Гьуьрметлу районэгьлияр, муаллимар, диде-бубаяр, играми тир чи аялар. Ингье акваз-такваз 2022 лагьай йисни чна рекье тазва. Адет хьанвайвал, гьар йисан эхирдай чна чи нетижаяр кьада ва цӀийи йисуз камар вегьидалди чи фикирар, вилик квай месэлаяр, дердияр эцигда. Санлай къачуртӀа, 2022 лагьай йис образованидин хиле пис йис хьанач. Квез виридаз малум тирвал, чи Дагъустандин регьбер Сергей Алимович Меликован къарардин бинедаллаз 2022 лагьай йис образованидин йис яз малумарнава. Чахъ и йисуз нетижаярни ава. Эцигзавай ва гъиле амаз давам жезвай школаяр, аялрин бахчаяр, мини-футбольный полеяр, воркаут площадкаяр, капитальный ремонт авур школаяр, са аялрин бахча, кьиле тухвай олимпиадаяр межрайонный, конкурсар ва жуьреба-жуьре акъажунар. Вири и мярекатар, гьуьрметлубур, чна чи райондин телевидениедани къалайди я ва чи сайтрални эцигнава. Заз исятда акъвазиз кӀанзава чалай алакь тавур месэлайрал. Сад лагьайди, виридаз малум тирвал, бес жезвачир ктабрин кьадар. Чна соответствующий инвентаризацияни тухвана, вири школьный фонд, бес тежер кьадар ктабар вири хьана, заявка ганва Министерство образованиядиз. Вучиз лагьайтӀа чаз ктабар къачузвайбур Министерство образования и науки Республики Дагестан я. Ингье накь заз малум хьайивал, заместитель председателя комитета по образованию и науке чи Народный собраниедин Ибрагимов Руслан Мавлановича лагьайвал, 1 миллиард манат пул чара авунва чи республикада. Гьадакайни 400 миллион язва чи Дагъустандин национальный, региональный компонент ктабар къачуниз. Гьаниз килигна чна умуд кутазва 2023 лагьай йисуз и ктабарни чи аялрал агакьда. ГьакӀ гьал чӀурузваз килигна, чунни секиндиз акъвазнач. Чна авур мярекатрикай чна гегьеншдиз идалай виликни ихтилатар авур тир. Исятда лугьун лазим я, виридалай четинзавай гьалда авай тир кьуд лагьай классдин ктабрин авач бес тахьун кьадар. Вучиз лагьайтӀа 2016 лагьай йисалай кьулухъ и кьуд лагьай классдин ФГОС-дар хьанватӀани чаз ктабар хтанвачир. Чна ингье алай вахтунда и квез аквазвайвал, чи мергьеметлу фондарин куьмекдал, чи Ставропольдин собранидин депутат, чи районэгьли Казбек Агаларова куьмек гана, Инсан фондунихъ галаз, Эльмар Яралиева чи регьбер я гьа фондунин. 40 комплект урус чӀалай ва 40 комплект кьве-кьве ктабар авайди я. Литературадин ктабар чпи къачуна хкана инал алазва. Кьвед лагьай виридалай чӀехи ихьтин чалай алакь тавур чӀехи проблемайрикай сад язва школайра бязи пешекарар бес тахьун. Хквезвай пешекаррини ери ихьтин гьазурвилин хъсан тахьун. Ва виридалай четин кӀвалах ам я хьи, пеше къачуна чи Дагъустандин ва Россиядин образованидин хъсан ихьтин вузар кӀелна куьтягьай жегьилриз хуьруьз хквез кӀанзавач, иллаки ихьтин гъвечӀи школайриз кӀвалахизни физ кӀанзавач. ГьакӀ ятӀани чна идани кӀвалах вилик квай йисуз генани кӀвалахар тухуда. КӀвалахрал чун гегьеншдиз мадни акъвазда, исятда лугьун лазим я, чи государственный педагогический университетдин факультетрихъ галаз чи алакъа ава, университетдихъ галазни ава, чна и алукьзавай йисуз сифтекьилелай башламишна диде-бубайрихъ галаз ина рекьяйни кӀвалах тухуда. Чалай ивинидихъ лагьай кӀвалахар, эцигунрин, ремонтдин ва маса кӀвалахар алакьдачир, нагагь чи образованидин патав, чи къуллугъда, чи райондин администрация, Саид Мусинович кьиле аваз, администрациядин структурный подразделенияр авачиртӀа, чахъ халис ватанперес, Дагъустандин правительстводин председательдин заместитель Нариман Шамсудинович, Халкьдин Собранидин депутат Имам Низамудинович галачиртӀа. Ва мадни лугьун буржийрикай я, чахъ мергьеметлу фондар авачиртӀа, мергьеметлу инсанар авачиртӀа, чалай ихьтин чӀехи кӀвалахар алакьдачир. Умуд, Иман, Инсан благотворительный фондар, чпиз виридаз чандин сагъвал хьуй. Мадни чӀехи мумкинвилер чпиз Аллагьди гурай. Гьуьрметлубур, заз алукьзавай цӀийи йис чи районэгьлийриз, Образованидин хиле кӀвалахзавай вири пешекарриз, аялриз, диде-бубайриз чи управление образованидин информационно-методический центрдин кӀвалахзавай вири пешекаррин, хсуси жуван патай рикӀин сидкьидай мубарак ийиз кӀанзава. Виридаз чандин сагъвал хьуй. Чи балайрихъ кӀелуна, чи муаллимрихъ кӀвалахуна еке агалкьунар хьурай. Къуй исятда вахтуналди физвай Украинада специальный военный операцияни куьтягь хьана, гьана иштиракзавай чи аскерар чи ватандиз сагъ-саламатдиз гъалибвал гваз хтана, вирида кӀвалера хушбахтвал хьурай. Куьн вири Аллагьди хуьрай, играми зи районэгьлияр.